And still they come. How can a place without a past possess so many snapshots of the future? Mountains sprung from cramps and spasms. Tectonic plates move mindless as sharks while saving us from the magma. Its only river, a concrete channel no one wants to live near. Und noch immer kommen sie. Wie kann ein Ort ohne Vergangenheit so viele Schnappschüsse der Zukunft besitzen? Berge entsprungen aus Krämpfen und Spasmen. Tektonische Platten bewegen sich bewusstlos wie Haie, während sie uns alle vor dem ganzen Magma retten. Sein einziger Fluss, ein Betonkanal, in dessen Nähe niemand wohnen will. And still they come. It's gunshine and cowboy cops with overly sophisticated uniforms. It's mountain lions and live psychics. It's tamales and a beach. It's freedom on leash. It's barca loungers floating out to sea. It's derelict mass transit and thirsty enough to drink the whole Colorado. Heilig aus Porzellan. Informatik, Technologie und Plastikdecken. Ekstatische Fabriken. Leere Suchschilder. Schuhe für die besten Feiern, abgerieben an entfernten Straßenrändern. Zerschmolzene Kerzen auf kleinen Wünschen. Der heilige St. Georg durchsticht die Bäuche der Drachen. Pickel und Mitesser. Schimpfwörter. Aufgescheuchte Tauben. Ertrunkene Katzen. Telefonanrufe. Zersplitternde Gläser. Filme zum Seufzen für unglückliche Frauen. Zugwind. Untote. Schlüsselanhänger. Ununterbrochen aufgedrehte Duschen. Schaum. In den Siebboden stürzen. Druck auf Federmatratzen. Geriebene Bettlaken. Geriebene Körper. Stacheldraht. Schüsse. Messerstiche. Glas und gebrochene Knochen. Strafzettel. Zweifel. Schulden. Streicheln. Feiern. Scherenschnitte. Eine Tür, die sich öffnet. Ein Koffer, der sich schließt. Empfindliche Stellen, lustvoll bestupst. All das gibt es nicht mehr. Kein Platz, nirgends im Soul, wenn man arm ist. Anstelle freundlicher, einstöckiger Häuschen im koreanischen Stil, Apartmentblocks, immer höhere, die den Himmel stürmen. Zuerst für die Reichen, ein Symbol des Habens, in Gangnam, südlich des Flusses, in sicherer Lage im Falle eines Angriffs von Norden. Jetzt dehnen die Apartmentkomplexe sich aggressiv in alle Richtungen aus. Über die Stadtgrenzen, zu Satellitenstädten in Gyeongdang und Yongin, über Mokdong und Ilsan. Von Taeyong nach Paju, Ujungbu und Puchon. Statt Liedern das Donnern der U-Bahnen und Dröhnen der Busse. Der Autos, in Tunnels, auf Autobahnen und Schnellstraßen, das Geschimpfe der Fahrer und Geheul der Sirenen. And what the fuck did this have to do with hip-hop and beats? And what the fuck is Dizzy doing on 42nd Street? And what the fuck we gonna do if we can't all speak in the same language of humanity?
What happened to chilling in a park and blazing joints? Why does this shit gotta end with Twin Tower exclamation points? A city for all seasons, currently famous for all the wrong reasons. This is heaven and hell, and hearse is on the Major Deacon. When shit got unlikely, we say, yeah, when hell gets to be freezing. Well, that must be now, cause there's too many funerals crammed into a single weekend. I say, fuck the flag, cause that's what started all this beefing. Islam is not the enemy, and it's the truth I be seeking. In spite of all of the bullshit the president be speaking, took him 4 days to visit my city. He was busy playing hide and seek, and fuck all these hawks fronting like doves. Now is the moment push has come to shove. One voice, one people, one moment, one love. One voice, one people, one moment, one love. One voice, one people, one moment, one love. One voice, one people, one moment, one love.